Nyob zoo os, tsoom phooj ywg, hnub no peb los noj tas qaub thiab noj dab tsi Vam Khwb? Cov no yog qhaib luj na yom, lossis tias qe me nyuam na, me nyuam qe. Niam yau, cov no yog tsi? Cov no ces yog peeb hum mus na, pob ntseg npua na. Vam Khwb los pem hav zoov los Vam Khwb nqa nyiaj los yuav cov no wb noj. Yog na. Vam Khwb mus tua npua teb los rau wb muag wb tau nyiaj ntau na. Sib ncaim ntev ntev tag zog li ces Vam Khwb los txog ces yuav, nkawd kuj npaj tau ib co haib haib li no rau peb noj na yom, ib co qab qab li no rau peb noj na. Ces cov phooj cov ywg nrog peb sawv daws noj ua ke na, ntxim qab tshaj plaws li os. Tog loj. Niam loj mas tsis paub li lauj. Lam yog niam loj xwb tiag. Niam yau muab los kuv kuj mam muab, kuv maj maj noj. Nrog peb noj ua ke na tsoom me phooj ywg. Kuv nyiam noj qe me nyuam kawg li os. Tab sis thaum ub kuv tseem hluas, nrog los nrog mus noj, tsis paub noj tus me nyuam no txaj muag tiag tiag. Cas koj mag Vam Khwb ncaws mog. Koj yom. Ub, niam yau koj puas noj tus me nyuam niam yau? Noj kawg. Noj ntag. Koj tsis noj ntag. Koj noj dab tsi xwb? Koj noj li ko ces koj noj cov qe hau ib xwb. Tus me nyuam. Poo na, cov no yog kheeb poo. Mas kuv muab tes rau hauv lub thaj kuv mam noj. Lawm ntag, noj hauv lub qe thiaj qab os. Tab sis dab, cov no dhau, yuav tau siv tog me heev. Cov cauj qhaib luj yog cov kov los niam yau. Lawm koj mas thiaj tsim nyog nyob sab teb chaws Nplog tiag tiag li. Tos tsam mus Meskas yom niam yau yom. Ib kuv lam nyob tim thaj xib laub tab sis tsis tau noj li no li os. Qab yom. Niam yau, qhov tau tau no koj puas noj? Noj tag txhua yam li niam no. Qe me nyuam qab qab os. Koj tsis noj? Noj los. Vam Khwb koj puas noj Vam Khwb? Noj kawg, tab sis muab niam yau noj mas. Ua ntawd ces tsum kuv tsis kam. Muab pov tseg, muab pov tseg muab niam yau noj. Ub, cas tsis muab Vam Khwb noj mas cas nkim pov tseg thiab. Cas phem luaj thiab lauj. Qab tiag lawm. Peb noj ua ke. Lawm mas. Hau yuav ua lub qe no qab qab heev. No yog nyuv los niam yau. Koj coj tsis tau hauj lwm thua tes. Qab tiag tiag na lawm. Leej twg tsis tau noj dua ces yuav noj, yuav noj na, ho leej twg tau nrog peb noj ces saib na. Leej twg tsis mus yuav noj ces saib peb noj na. Noj nej saib, yog nej nqhis ces nej mam mus yuav. Peb noj nej saib, yog tias nej hnov tau tias qab lawm no ces nej mam pab yuav. Peb tsis tau noj ua ke no li. Txij puag thaum kuv pais ces qhov no tias kuv twb tau nrog kuv tus niam yau noj mov no thiab na. Nej noj tsi as? Koj xwb sav. Ub, Ab Xyooj, koj sav, koj los txog ces koj yuav khoom qab rau koj cov me poj niam noj luaj. Koj tsis hais kuv ib los. Twb yog kuv pais tom hav zoov, kuv khaws nyiaj cia thiab lawv nyiaj tuaj yuav peb noj. Xav tias ntshai koj nyob qho koj tsis tuaj no. Koj me nyuam sav, koj tsis hu ne ab. Koj noj qe me nyuam keej koj ntag. Kuv noj keej keej. Niam Ntxawg nqa diam tuaj si los. Ub, liam tiag tiag niam yau. Ub, dab tiag tiag. Khwv, koj tus qub hu nkauj. Nws noj keej keej no puag thaum ntawd rau qhov tias thaum wb kawm ntawv nws txeeb qe noj, tsis pub kuv noj li os. Siab. Tej qub hu nkauj mas tuaj siab dhau. Los. Tsis khoom ib pliag mas hu koj. Tiam sis muab hu nkauj hu tuaj dua heev tiag. mus pem hav zoov xwb los cas muaj hluas nkauj coob luaj li. Twb tsis yog, twb yog tus phooj ywg xwb. Ntxawg, koj quaj tsi na? Ua, mus xwb koj noj tsis tau qe koj quaj los? Puas yog na? Tshuav kiag ob lub qe, niam Vam Khwb niam muab cev kiag ib lub rau koj, ib lub rau niam Vam Khwb hlob, es kuv tsis laiv. Tsum na. Tsum, tsum, tsum. Kuv twb tsis tau thiab mas, kuv tau ib lub xwb. Cas khib los kuv niam yau kiag kuv twb tsis hais mas. Luag tsis hu yus, yus tuaj tsi. Ib leeg mam faib koj, noj cov pob ntseg npua no lawm. Niam Vam Khwb los, koj noj yaj tsi kuv nyiam nyiam noj. Niam Vam Khwb los. Cov no yog pob ntseg npua los? Yog mas. Cov no yog cov ua noj ntag sav. Niam Ntxawg, koj tsis paub kev cai na. Tsis yog tsis paub kev cai, luag paub noj ho. Vam Khwb mas tuaj niam Vam Ntxawg tog tiag, niam poj niam noj hluas nkauj qub hluas nkauj rab. Tsis tiag tiag mas, no yog lawv hu tias paub noj xwb na, tsis yog tias li cas na. Yog kuv tus ua hluas nraug dab no kuv tsis hais. Niam Vam Ntxawg qab nag tiag tiag li, niam yau yom. Paub cai li. Lawv cem koj, lawv twb tsis tau cem koj. Qab niam yau yom. Vam Khwb mas pom poob Vam Khwb niag hluas nkauj kiag. Yog, niam yau cas na. Ces neb pheej chim luaj na, neb puas paub tias neb twb ob tug tau es kuv yog tus sab nraud ne. Twb sawv daws nyob no ne. Niam Ntxawg, ua rau Vam Khwb noj na. Niam yau, koj tsis txeeb ces Vam Khwb tsis noj kav liam. Ntxawg, Vam Khwb, lawv tsis pub kuv noj koj muab nkawd ncaws. Ua cas muaj pluag. Twb yog tias ntshai tsam cov zaub mov no ntxhuav na, kuv ncaws tsam ces lub rooj ya peb tsis tau noj na. Koj tiag los? Yog koj qhov quav kiag. Qhov quav. Yog yom. Tsis tau zoo pw ib hmo los koj. Kav liam, Vam Khwb twb ua kuv luag pw lawm. Los nyob koj sab ces koj suav kiag xwb mas. Niam loj, ib qho peb xwb kuv ho. Vam Khwb kuv mam muab. Cas muaj pluag na. Ces kav liam mas. Nyob zoo tsis tau koj. Niam yau, yog koj yuav hu dab luaj los noj kiag tsis hais lo lus na los? Koj pov txhawj koj tus txiv los? Luag tej tom ntawd twb sib tua los yus tseem noj tas zog li yog ua cas? Laj los nej sib ceg li os. Niam yau no mas tos kuv muab tso pov tseg tim Meskas thiab los yeej tsis txawj hlub tshua yus tiag. Thaum noj ces kuv tsis khoom nrog leej twg sib ceg li ho. Sib ceg tau tsawg lawm. Puas tas twb xav hais tias nws tsis muab qe kuv noj na, twb xav hais tias yog nws tsis nco qab, tab sis tas nws noj los nws tseem tsis nco qab li tiag. Qhov twg Ua no los tsis tso koj tus hluas nkauj pub li os. Yog hais ko ces kuv nrog kuv tus hluas nkauj noj xwb es neb txhob noj lawm, neb kuj txawm sawv pais. Wb lam kam. Muaj pluag khwb os. Niam loj muab tau pem xij ko los. Kiag koj tus niam loj kho kiag xwb. Muab niam yau kho. Niam yau koj tub kho qhuav. Kuv twb raug siab noj ne, ib pliag mam hliv koj mog. Mus tas tiag. Niam yau kav liam, wb tsis neb ho quav. Txhob foom, ib pliag yus mob. Khwb, hais lus kom zoo ntsis kuv. Wb yog koj tus poj niam os. Tsis yog, niam Ntxawg, niag poj Hmoob qas dab tsi twb tsis paub. Wb tseem muaj txiv koj yuav mus hlub nws tag npaum koj. Nws yog kuv hlub nws cas. Kuv hlub neb na, kuv hlub neb, kuv thiaj li hais tias kom neb loj ces lawv foom lawv ib pliag ces txoj kev npam kev khaum raug yus. Kuv hlub neb, ces kuv ho laib tu neb. Niam yau, hais seb koj na, hlub koj tas os. Yog Vam Khwb tsis hlub koj na, Vam Khwb yeej tsis nplog teb no li os niam Vam Khwb yog. Hais lus tsis tau koj nyob twj ywm. Sawv kiag mas. Lawv kuv tsam tsis nce rauj thiab mas. Mus tsev mas. Khoom twb tsis tau tas yuav cas mus na. Kav liam mas, nyias ntsaws rau nyias lub qhov ncauj xwb ces kav liam mas. Nws twb zaum pem qab, twb cia zaum pem qab xwb, peb twb zaum nram no tias na, twb cia neb zaum pem hauv ntej no, neb twb tau ntau mas. Tej niam txiv luag yuav los noj hauv vaj hauv tsev, koj zaum kiag xu siab ntsuav niam yau yom. Txog ces kuv yuav Vam Khwb ces nej niam yau ntxiv. Khwb, koj ntes yeej mus koj. Kuv tas Vam Khwb nrog wb sib nrauj kom tus taw. Koj xwb tau koj tsis noj koj tsis tau ib raug yog. Txav kiag nram ntej no. Tsuam. Nej noj zoo mas, noj cuag tsis tau noj dua tiag. Pliag kuv muab qhuav kiag ces tsis tau noj li os. Koj yog nyuv ntshav os. Mas noj, koj puas noj? Los, li qhov pem xij os. Txhob txwm tab sis kuv txwm tsis cia raug thiab. Li qhov peb xij kuv ho na ha niam loj, nag kuab ha. Twb tsis qab yom. Nkauj Xwb, yam koj tuaj koj nqa tiav koj hais tsis nqa koj lub khob tuaj. Es kuv mam tuaj nrog koj haus xwb Aib Xyooj. Tsis ua cas mas, yus yeej ib txwm yog neeg sib hlub ces yus haus ib lub khob xwb. Twb ua cas xu siab luaj li os. Cas tsis paub txaj muag li, paub txaj muag rau. Loj, koj twb tau muaj kev hlub dua, koj twb tsis paub txog txoj kev hlub li. Koj paub hais tias koj pais ua loj laib, ua loj puav leej puag tim tej na, koj los khaws kuv nram kev xwb na. Koj twb tsis tau nkag siab txog txoj kev hlub tias yog dab tsi ne. Khwb, kuv cas muaj kev hlub, koj tsis hlub kuv li, koj ua rau kuv tu siab tas li, kuv muaj kev hlub tau cas. Tsis hlub koj ntag. Koj txawj phem li koj mom, Vam Khwb tsis hlub koj mom, thiab koj tsis muaj kev hlub nrog leej twg mom. Koj tsis saib kuv ua qaum mas kuv txawj hlub Vam Khwb mus no lauj. Vam Khwb tsis hu los kuv yeej tuaj li lauj. Cas sib ceg luaj los. Es kuv nim ua cas Vam Khwb, nim tau mus tham nraug ntag, Vam Khwb thiaj tham hluas nkauj ne. Niam Vam Ntxawg, koj tau nyob koj nyob twj ywm os. Qhov nyuaj twj. Niam loj, cas koj hais koj no, koj pais tim Thav Xij Laib los? Tau mus cas? Yog koj hais tias tsis pub niam Vam Ntxawg hais. Niam Vam Ntxawg mus, mus. Niam yau yog tsis? Niam yau tsis koj mus thiab los? Mus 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 tau ib tes paj niam Vam Ntxawg na. Niam loj, wb cov mus a. Txhob dag, txhob cia kuv paub. Nej tsis mus li os. Kuv qhia koj tias niam Vam Ntxawg, koj nag los koj thiaj mus tham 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 ib dees. Koj Vam Ntxawg, Vam Ntxawg muab koj ncaws mus, pov mus ntsuab tag xav tuaj quaj quaj niam yau wb sab niam yau. Tiag los Nkauj Xwb. Tsis muaj tseeb, yog koj tseem mus ntseeg koj tus poj niam hais ces tej zaum wb txoj kev hlub yuav tag li no. Yuav tsis tau. Niam hlob, koj txhob phem thiab mas, luag tej twb hais lus tau tas lawm yus sim muab luag ntaus tiag. Rau siab noj. Me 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 los mas, tag nrho tej kuj tsis noj thiab os. Paub cai. Es Nkauj Xwb, yuav li nkawd hais, nkawd phem phem ces yus noj tau qhov twg yus noj qhov ntawd xwb. Yus noj qhov no. Tsis tshua nyiam qhov no, tab sis yog koj muab lawm ces lam noj Vam Khwb. Iab los nws yeej qab zib kawg. Npaum li tej lub kua txob koj muab rau kuv los kuv twb tseem noj tsis hnov ntsim li os. Yog mas, kuv txhua yam kuv muab ces yeej yuav tsum qab xwb kuv thiaj muab koj. Yog tias muab yuav rau koj muaj mob muaj nkeeg thiab koj noj, yuav rau koj nqos tsis mus ces kuv yeej tsis muab li os. Cas tsis mus sib pub kua txob hauv twg. Niam yau, koj tsis hlub kuv, koj thiaj tsis paub xwb. Tsis hlub tsis hlub cas na. Yog koj hlub ces koj kuj raws kuv mus rau tus qhov ces koj kuj paub mus. Rau rau rau, los txog ntuj teb tam no nyuam qhuav tau pom koj xwb na. Twb koj nyob puag tim Amelikas koj tsis los los. Niam yau, wb tsis sib hlub npaum niam Vam Ntxawg thiab Vam Khwb nkawd li os. Yog mas. Hlub kawg. Niam yau, koj hais zoo, kuv tsis hlub koj, kuv hlub koj, kuv tau cem koj. Koj hlub kuv ces koj yuav tsheej pab poj niam tsis. Yuav tsheej pab poj niam qhov twg? No yog kuv yuav tso puag tim Amelikas xwb na. Tuaj niam Vam Khwb, koj txhob mos mos txheej li ko. Yog Vam Khwb tsis hlub koj ces Vam Khwb yeej tsis yuav niam yau rau koj na. Vam Ntxawg twb tsis hlub kuv, Vam Ntxawg thiaj tsis yuav niam yau rau kuv na. Koj puas paub tias koj tus Vam Khwb no ces hlub koj tshaj plaws, yuav ib tug niam yau los rau koj, thiaj li ua hnub ua hmo nrog koj cem kuv na. Ces koj tuaj no tsis koj tuaj tham Vam Khwb koj tsis yuav. Tsis mus, twb hlub koj kuv ntshai tsam Xwb tuaj muab neb ntaus, kuv thiaj yuav kom neb tau khub kom leej twg txhob kam ntaus neb ne. Niam loj yog, koj kuj txawj hlub neeg thiab yog. Tsis nco qab, kuv nco nkaus yog txeej, ces pab. Muab koj yog niam loj tsis yog pab mas, niam loj kuv tsis tas poob xwb. Kuv mus tsev os. Ua cas koj tshua leeg na? Koj muab koj tsev os. Ua, koj sim mus tsev ntag. Nkawd cem kuv ces kuv tu siab kuv mus tsev ib me chim. Tus thawj na. Ntawd mas. Niam loj mas ua tsi ntawd. Niam yau, Vam Khwb ntawd kuv xub xub siab kuv noj nqos tsis tau li os. Ces ua rau niam yau xwb, niam yau. Xub siab koj tsis noj puas yog? Khiav pais. Niam yau wb noj wb yom. Tsis noj los? Ua, phem tiag tiag. Niam yau, koj nyob kuv muab niam loj txwv ua no los? Koj niam loj yeej no. Niam loj, koj tsis noj. Tsis noj thiab ntawd na.